Inilah Danau Mawang yang ada di Kabupaten Gowa. Nah, di depan sudah terlihat ada pemancing yang sedang memancing. sahabat, di depan ada persimpangan tiga. Kalau belok kiri, kita ke kampus Fakultas Teknik Unhas Gowa. Sekarang kita ambil belok kanan menyusuri Danau Mawang.